Ba, ten ki parse algen ta ta pergunta-m. Kumesa nos. Nah, nu bai. Mo bu ta atxa hip hop ta referi atualidadi? Mo Ten ki bu parse. referi atualidadi? Ten ki parse algen ta pergunta-m ou ka ka parse? Bu kre bu kre pergunta-m? Si. Bon, nu bai. Asi un atxa ma sta fixi. Não, Dja sta sta bon. preparadu? Claro. Bom, manos, oló, põe isso tudo lá. Yeah. Bom, fala de hip hop. A mim, bom, hip hop, história hip hop, não quero falar. Então, falou mo que começa, nunca sei. A sério, nunca sei. Mas, a maioria que não estou a falar, mas que começa a canta, né? Mejane, Mejane que começa com hip hop. Não quero falar. E pode falar, Mejane é marca de hip hop, quero falar. Cima Cesara é marca de música de Cabo Verde. Quer saber? Então, e falaram uma, para um falar sobre Gianni, cá. Então, Gianni, continua com o hip hop, continua a apoiar rapazes, novos talentos, quer saber? Continua a fazer os instrumentais, se a fazer grandes instrumentais, yeah. E continua com as letras, os lyrics, e aposta mais na, na universo, se não flow. Com a aposta só na Tarrafal, o Tarrafal é pequenote. Não tenta pôr nas letras Cabo Verde, não põe na letra mundo. Amor, se não é só na Tarrafal, é só Tarrafal que é tudo. Então não tenta fazer coisa que não te atinge tudo em geral, que é que apenas só na Tarrafal. Bom, falando na hip hop, hip hop em geral, e bom, para mim hip hop, mas hip hop tá tocando. Alguém toca um beat, não tá sente, tá sente aquela emoção, mas a mim nunca foi do tipo de ok, não foi de brinca, pai, mãe, que brinca, tcheu, já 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 canta, já coisa, mas nunca deixa sair, vamos igual. Quando acha, mas mas ainda nunca se preparar. E mas muito se tá fazer algo ainda que está preparado. Primeiro, primeiro tem que preparar para fazer algo para ser melhor. Como hip hop é que é brincadeira, menino. Hip hop, algo fazer. É que só boa que é tudo. É tudo alguém que está ouvindo. Tudo, os amigos estão ouvindo, as famílias estão ouvindo, pessoas de tudo, de tudo local estão ouvindo. Por isso, antes de fazer, tem que parar para pensar, pessoas, se preparar. Se você se preparar, acabar se fazer. Como é que só que é tudo, se não falar. Então, tem que pensar naquela e tenta fazer algo mesmo que te, que te provoca. Ou te provoca, ou que não se faz. Vamos se você fazer algo por fazer, cabeça, você tem que fazer algo que te provoca, que te chama a população a ouvir, a hoje a hip hop tem o mesmo aquele valor que minta dele, que assim, aquele valor, e minta puxa para que os jovens que tem que te fazer hip hop consciente, hip hop com letra, lyrics, né, que minta puxa nessa. A mim que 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 tem letra, que que te coisa, que é só beat, que ela não te puxa nessa. Como hip hop é mais que aquilo, hip hop é mensagem, assim, hip hop é mensagem. Tem tio que tá falando de rap, rap, hip hop, mas mim que tá confunde aquilo, mim que sei que sei que é rap, mim que sei que é hip hop, pampanhos. Mas mim sei que sei que não tá xinte através daquilo. E depois a população pode bem xinte através da minha letra. Como a população, mas que tem um artista que fala, mas a população tá e, e rapaz que tá cantando hip hop, mais que pobre políticos, que ela é verdade ou não? Então, não pensa naquela e não faz letra que pessoas te batem nós. Assim, letras, quem se quer saber? Basta fazer letras, põe, escreve, então escreve com os problemas sociais, fala de futuro. Tenta, tenta falar, oh, um rapper, rapper é um é profeta, é tudo que você fala, um dia te acontece. Entende? Então você tem que saber exatamente o que você fala para tudo alguém. Ah, continua a conversa, então, da fanhos, cima fala, a mim base mais para nós tenta escrever, né? Para nós prepara antes de nós fazer algo. Nós pensa no tema, tema importante, tema que está por sub. A mim, hoje em dia, se nós repara, músicas que meu irmão está fazendo, Roger, G, que assim, que está fazendo. Letras que eu, como que eu não estou puxando no red, não estou falando, hoje, que ele é que é melhor. E que que tá sei, que tá sei que me, tem muito letra que tá sei que me está bem de acordo. E, bom, se qualquer de nós, nós fica com dúvida, nós tem alguns lyrics que nós fica com problema, nós escrevemos que a mim nós fala. A mim tem certeza, a mim é de alguém, mas a mim não consigo saber o que é ideal para hip hop tá falando. Amor, hip hop tá falando que para hoje, se está assim, é bom não se não falar, não até privatiza para coisas de ali, não até privatiza para nós, principalmente. E que é que aquele aqui que pessoal de rua está querendo ouvir. Pessoal está querendo ouvir coisa que está fora dessa também. Ta kre obi kuze ki ta xinti. Pamodi ki nu pode odja referensia na hip hop di Cabo Verde o ki ta fala di Sen Juiz? Pamodi ki es ki es sta na topu? Talvez pamodi letra ki es ta fazi, es ta es ta toka Cabo Verde, es ka ta toka so Somada, minís. E kila ki nu ten ki pensa. Nu ten ki pensa na toka Cabo Verde, toka mundu y Tarrafal nu ta toka o ki nu toka tudu mundu. Nhos intende? Nton nhos kontinua ta faze lyrics, kes ki ta ta faze Mora one love pa James, James nta yo força, bu ten bons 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 letras, sinceramente bo é di kes artistas di pop Tarrafal ki mi mas nta admira pamodi letra ki bu ta poi, ma inda sa un koxa restitu pa Tarrafal, ten ki ten ki subi sai, ten ki fika mas amplu pamodi pamodi mundu é grandi. Ya maltas nhos kontinua nta spera ma es ta obi artista ki ndexa komu riferensia y pa nhos faze midjor pa hip hop Tarrafal. Ya.